хатму салават Дагъистаналде бачӀанаха хатму тӀоцебе ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу. ХӀасан афандияс хъвалеб буго, лъикӀаб къагӀидалда амру гьабуна жинда, Багиниса ШугӀайб афандиясги, ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиясги, къаддасаллагьу асрарагьум, салаваталда тӀад кӀвар кье гьабе, нуж салаваталде айилан абунха. КъахӀиса Дибир МухӀаммадида абулеб буго ГӀабдурахӀман ХӀажияс. Дибир МухӀаммадица бицулеб буго гьеб ХӀасан устарасда. Жинда ГӀабдурахӀман ХӀажияс гьадин абуна: «Ле, МухӀаммад, мун салаваталде унищ?» Жинца абуна устарасда: «Дун салаваталде уна, дир бакъанида гьарурел вирдал лъугӀанани, лъугӀинчӀунани дун унаро». Устарас абуна жинда ГӀабдурахӀман ХӀажияс: «Дур вирдал гьаричӀого хутӀулел рукӀананиги, дуца салават тоге. Мун гьеб салаваталде а». Гьелдалъун жиндир устар ГӀабдурахӀман ХӀажияс, Дибир МухӀаммадица абулеб буго, хӀинкъиги кьуна. Нилъер тӀарикъаталъул агьлуялъ, нилъер устарзабаца бищун нилъеда амру гьабулеб жаласан буго, диналъул вацал, паризаяб как жамагӀаталда кӀванагӀан жамагӀаталда байги, аварагасул суннат цӀуниги, хатму салаваталде инги. Жакъа СагӀид афандияс, къуддиса сирругьу, нилъеда бихьана хатму салаваталъул бицунеб, гьеб мехалде ине ккеялъул хъварал тӀахьаздаги. Гьединго АхӀмад афандияс, къуддиса сирругьу, нилъер гьаниб районалде вачӀараб мехалъ, хатму салаваталде иналъул бицарал буго, балагье, интернеталда буго, диналъул вацал, хатму салаваталъул нилъеца тӀаса-масаго толеб жоха. ХӀасан афандияс тӀарикъатилан абулеб жо цо чиясда хасаб жо гуро. Хатму салаватги жив цеве ккарав муридас гьабулеб, хадусес толеб жо гуро. Гьеб мехалъ жакъа жив кӀудияв тӀарикъатчилан ракӀалде ккарав чиясда ракӀалде кколебха, жакъа росулъ вугев ватаниги, шагьаралда вугев ватаниги, мисалалъе, цо гъосдасан цо мунагь загьирлъулев чи вихьараб мехалъ, гьавги гьаниш щибизилан ракӀалде кколев дида, дида лъалеб гьечӀо дунищ Аллагьас аскӀов цевегӀанав вугев гъовищ вугени, гъов чи гьесизавулев, гъов вачӀунарев чи вачӀинавулев чагӀилъун нилъ рукӀине къваригӀун буго. Амма дицаги, дун тарав цогидасги вачӀунев чи вачӀине гьукъула, мунги щвани вилълъара, мун гӀан чи вукӀунеб бакӀ гуро гьабилан абун дида дунго тӀадегӀан вихьун. Гьелъ къваригӀун буго нилъе, нилъ тӀарикъат гьабулел чагӀияца, тӀарикъаталдаги ругел, устарасул бербалагьиялда гъоркь ругел чагӀи кинав ватаниги гьав чи хатму салаваталда нилъеца рачине ккола, гьел цӀазеги ккола, гьеб нилъе цебесеб жо буго тӀарикъаталда жаниб. Гьанже ХӀасан афандиясги абулеб иш, дуца абугелаха, гӀасилъи толарилан тоге дуца тӀарикъат, гӀаси-фасикъасейин тӀарикъат къваригӀулебилан абун, гӀасиялги фасикъалги гьечӀунани нилъе тӀарикъатги устарги щай, вац? Нилъ гъодинал рукӀиналъ къваригӀун бугеб. Гьелъ, мисалалъе, хъален бухӀулев чи вачӀинищилан суал кьелаха чияс. Жакъа бухӀила гъос хъален, метерги бухӀила, седа бухӀиларо гури гъосул. Гъолъул гурищ баракат бугеб? Гъов чиясда, мисалалъе, ХӀасан афандияс абичӀищ, къуддиса сирругьу, цо мунагь гьабулев чи бихьараб мехалъ, гъосул тавбуялдаса ракӀ бухӀиги бихьараб мехалъ, гӀодиги бихьараб мехалъ, гӀемераб заманаялъ мунагьал гьарулев чи вукӀун вуго, гьадав ХӀасан афандияс абун, гьадав чилъун гӀев вукӀараани живилан абунха. Жакъа нилъеца, дицаги, дуцаги, диналъул вац, гьеб мехалъ гъов чиясе, хъален бухӀулев вата гъов чи, цоги квешлъи гьабулев вата, гъоси бихьулев вуха нилъеда Жабраил афандиясги, ГӀабдурахӀман хӀажиясги гъозул хӀакъалъ бицунеб жо, гъол чагӀиязда нилъеца щим, чӀахӀиял чагӀидацин абулеб буго, гъол чагӀиязул нилъеца щимниги гъол чагӀияздехун абуге, гъол чагӀи зда нуца квешлъи гьабулел чагӀилъунги абуге. Нилъеца абулаха, гъозда абула, гъоб абиялъ гъолги даги гъанцӀула. Гъоб дун вукӀуне гӀадин, дун вукӀуне бакӀалде гъов чи вачӀине нилъе бокьизе ккола. Нилъеца гъов чи нахъе чӀвала, диналъул вацал. Гьелъ нилъеца, гьеб мехалъ, кинавниги чи ахӀизе ккола хатму салаваталде, тӀоцебе хатму цӀалараб бакӀги ГӀасаб росулъ буго, гьебги цӀалана ГьитӀинав МухӀаммадил рокъоб, къуддиса сирругьу, Гьеб мехалъ Аллагьасул кӀудияв вали вукӀана, ГӀабдуллагь ГитӀина МухӀаммад гьезул рокъоб цӀалараб буго, гьелдаса хадуб цӀалулебги буго щибаб бакӀалда, гьелеб хатму салават нилъеца тоге, диналъул вацал, гьелдалъун кӀудияб баракат буго. Гьелъул хӀакъалъулъ хъвараб цо гьитӀинаб назму цӀалила, гьаб хъвалеб буго кӀудияв Аллагьасул вали, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадица гьадин хъвалеб буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Я гьал данделъарал диналъул вацал, давла буго нужее хатмугин салат. Ясрибалда бугеб, равза гвангъараб, Мадиналда бугебха, Мадиналда цӀар цебе Ясриб букӀиналха. Ясрибалда бугеб, равза гвангъараб нур буго нужее хатмугин салат. Агьлу сулукалъул кинабго тӀарикъ, жинда жаниб бугеб хатмугин салат. ТӀолабго камалат, кинабго хайрат, жинда жаниб бугеб хатмугин салат. Хатму салаталъул мажалисазде Расулуллагь вачӀин давлалъун гӀела. Расулуллагьасул равхӀани бачӀун, гьесул дугӀаялъулъ гӀахьаллъи гӀела. Зодихъ амлаказе нур кьолеб мажлис, бецӀал къулубазе зияълъун гӀела. Равза жаниб бугеб Ясрибалъул ракь, элъул нуралъ гвангъи сурурлъун гӀела. Расулгун садатал саламги босун, мажлисалде рачӀин рахӀматлъун гӀела. Тавбу гьабун, къотӀи гьабе Бичасе, тӀокӀав мунагьазда рекӀинарилан, астагъфируллагьан бухӀараб хӀухьел, шайтӀаби рухӀизе риччай къватӀибе. ГурхӀа Аллагьилан хӀелун цере чӀа, Аллагь гурхӀаразул мухъилъ вахъине, Расулуллагьасде салатги битӀе, махӀшаралда эвгун цадахъ рахъине. Эсул асхӀабзаби цадахъги рехсе, алжаналда элгун цадахъ рукӀине, Накъшубандиясул салатги битӀе, хабал гӀазаб дуйго бигьалъун ккезе. Имаму Раббанил хатмуги цӀале, хатимат битӀарав лагълъун вукӀине, фуюзазул манбагӀ МухӀаммад МагӀсум василатлъун гьаве Бичасде щвезе. Хатму хаважакан кидаго цӀали, изну бугев мурид аскӀов ватани, хаважаканазул хатму цӀалани, гӀумру боцӀиялда баракат лъолеб. Балагь тӀаде щведал ахӀи тӀамуни, эзул тӀаваифаз тӀаса босулеб, тӀолго хӀаваижал тӀубаялъе эл ахӀи тӀамуразде аскӀор ратулел. РекӀелаб таважжугь эзде гьабуни, эзул фуюзаца керен гвангъулеб, гӀавну-нусратилан цере чӀанани, ХӀазратуллагьалде кверккун рачунел. Гьал лъабавго шайих имамлъун гьави, РахӀманасде щвезе, Аллагь гурхӀизе, Расулуллагь рекӀелъ кидаго цӀуни, эсул махӀаббаталъ ракӀал гвангъизе, ХӀабиб МухӀаммадил суннатги цӀуни, Аллагь гурхӀун рахӀмат тӀаде чвахизе. ХӀузур камил гьабун хӀелун цӀалани, ХӀабибуллагьасул равхӀани щолеб. Аллагь, дуца нижер мунагьал чури, нижер гьари-дугӀа къабулги гьабе. صلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагьас къабул гьабеги, диналъул вацал. Гьанже нилъеца гьанир жани мажлисалда ругелгиха, гьаб рагӀаралги рачӀа нилъеца хатму салаватал тӀадчӀи гьабизе. Цоги абизе бокьараб жо буго. Гьанже бицунебха хатму салаваталда жидеца цӀалулел чагӀиязегиха. Хатмуялъе изну бугел чагӀиги кантӀизе бегьулеб жо буго, дие бицине бокьараб жоха. Жакъа цо-цо бакӀалда рихьана дида, чӀимхалги тун, нижер дубацин бихьана цо пластмассовый гьадинал гьитӀинал жал хатму гьабулеб мехалъ рикьулел. Нилъеца, нилъеда цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀияца гьабулеб жо хвезе тезе бегьуларо. Гъоз гьабулеб къагӀида. Гъоз гамачӀ бикьун батани, нилъеца ганчӀал рикьила, гъоб хатму цӀалулеб мехалъ 100 гамачӀалъул бакӀалда, гъоз пластмассалъул букӀун батанани, гъоб бикьила. Нилъеда батана чӀимхал, лъарахъаги гӀурухъаги расун рикьулел, гьагъал рикьила. Гьабги буго гъозул адабаз, гъозул тартиб цӀунигиха, гъоз гьабулеб букӀараб жо. Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу. Щивав, дица цебеги бицана гъоб, щивав устарасул мацӀ лъазабун букӀана. Гьанкъадерица кин абулеб ХӀумайд-апандияс, къуддиса сирругьу, гӀуриса кӀудиясул кинаб бугеб, Лагьжатха аби, щибаб бакӀалъуб батӀи-батӀияб бугелъулха. ХӀасан апандияс къехӀдерил кин абулеб? ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажияс, Дибирасул МахӀанца кин абулеб? Об цо къалам букӀуна инла багьлъа кӀудиясулха, устарасухъе щвараб мехалъ гьаниб тӀад хъвай-хъвай гьабулебха. Об абураб къайдалъ абизеха. Об абураб къайдалъ абизеги лъалеб букӀанила багьлъухъа кӀудияс. Гъоб гъозул къайдалъ щай гъоб абулеб? Гъозул баракат щвезеха. Гьанже балай гъоб хатма цӀалулел чайха. Устарзаби, нуж квербакъе, нежеде нужги балагье, нужер файид чвахизабел абула нилъеца. КъехӀдерица чвахизаби абулечӀоха. А дида гъоб гьитӀинав чи мех лъалаан, гъоб ГӀасаса МахӀанца жуй цӀалулеб мехалъ, щвархизабел абулаан, гъоб къехӀдерица гъодин абулеб букӀиналъха. Гъоб ХӀасан апандияс гьабураб назму буго, къуддиса сирругьу, гъоз абулеб букӀараб къагӀида аби тӀалаб гьаби, гъобги устарзабазул адаб цӀуни буго гъоб. Гьанже гъоб устарзабаца гъодин абулеб букӀиналъха, чвахизаби абуларо къехӀдерица. Дица къулаунда щвархизаби абулеб къагӀида буго, гьагъаб къагӀида абулеб букӀанила, абулеб букӀана церукӀаца. Цоги гьанже гъоб чӀибхал нилъеца гьаниб балай гъоб гӀодоса росиги росу гьадин кьолаха. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Гъодин кьолел рихьичӀоха дида, дида бихьараб жо букӀана. Гьав квералъухъ чӀумалги росун, гьаб хъат гьадинги ккун, адабалда гьаб хъаталасан, Аллагьумма салли гӀала, гъоб абулеб къайдаха, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагьилан абун, гьаб кварана квералъ кквезе ккун, гьаб квер гьанибги лъун, гьаб бакӀалда жаниб цо-цо ккурехулеб бихьана гъоб. Щай, гъол чӀахӀияздасан гъодин бачӀун батунха. Нилъецаги гъоб тадбир-низам дун мекъи ватичӀунани гьагъадин гьабулеб букӀанаха. Гьебмехалъ гьагъаб цӀалулеб жоги чӀахӀияца цӀалулеб къагӀидалъ, чӀимхалги, гамчӀал рукӀана гӀисинал, гьагъабги гьадин рехулеб букӀана. Дида ГӀаса МахӀанца жоги гьадин рехулеб бихьанаха, гъос гъоб рехилароан гъоб, дол чагӀияца дасан бихьараб жо букӀун батилаха. Нилъеца гьадин кьола: ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь. Гъодин гьечӀо, гьале гьаб къагӀида буго, хатма цӀалулел чагӀи нужедаго бихьизеха, гьаб жоялъул балагье. Гьадин лъолаан. Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь, ла хӀавла ва ла, гьаниса биччалаан гьагъаб жани. Гьале гьаб тадбир-низам букӀана. Аллагьас устарзабаца гьабураб къагӀида, гьел хьвадараб къагӀида, гьез цӀунараб къагӀидалъ тӀарикъатги аварагасул суннатги цӀунизе нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.